Sininna to malebbiki hadir jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai nato pada sukkur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu lao ri maneng, alhamdulillah, di subuh hari ini, ri lalenna kesempatangnge pada engka sikiritu hadere dan telah kita laksanakan kewajibatta iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Tentu kita berharap mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala natarima lempui sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, sehingga mancaji saba nato pada salama ri lino, salama ri esso ri munrinna tu Puang Allah Ta'ala. Salawat dan pappasalama sukku manennungeng massa ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir, sebelum kita memasuki pembahasan pada subuh hari ini, pertemuan yang lalu ada pertanyaan bahwa engkaga ritella sempajang sakaratul maut. Ya. Ternyata di dalam kitab Imam As-Suyuti itu, judul kitabnya adalah Khasaisu, ya, Al-Jumlah, Al-Jum'ah, ya. Iyanaritu Al-Luma, ya, fi Khasaisil Jum'ah, ya. Narampe koro engka seddi riwayat yang diriwayatkan Al-Asbahan, ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah menyampaikan kepada sahabat-sahabatnya bahwa nigi-nigi massempajang dua rakang munrinna mangaribie, wenninna Juma. Nabacai rakaat pertama Fatihah, kemudian Iza Zulzilah wekka 15. Ya. Nappa roko sampai seterusnya, rakaat kedua juga seperti itu. Ya, nabaca Fatihah rakaat maduae, kemudian nabaca si paimeng Iza Zulzilah wekka 15. Makkeda Nabitta, yakko engka to pogau iya mannennungeng tungke-tungke wenni Juma, rimunri sempajang mangaribi, malomoi matu amateanna. Ya. Artinya, de namasussa mate. Ya, manyameng, ya. Bahkan wedding jaji, mungkin sementara melakukan kebaikan, kemudian lele pammasena itu Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi itu salat sakaratul maut. Ada juga mengatakan salatu tahwini sakaratil maut. Ya. Sempajang pappalomo ri tujunna ro matu ko melo mate tauwe. Nasakini bagus dilakukan nasaba ko melo maneng mate. Ya. Engka tu tau masussa mate, masessa mate. Ya. Ada orang yang panas perasaannya ko melo mate. Engka tu tau liwa cekke'na ko melo mate. Engka tu masere melo luppe dan sebagainya, macam-macam. Nah, tapi ada orang yang tenang, ya, makanja pangattana, pangujunna ritu untuk menghadapi sakaratul maut. Salah satu jalannya adalah menurut anregurutta Imam As-Suyuti, ini ulama mufassir. Ya. Ada kitab tafsirnya, yaitu menyampaikan seperti itu. Ya. Baik, sining to malebbi ke hadir, insyaallah pada pembahasan kita di subuh hari ini, iyanaritu masalahna sempajang tarawih. Ya, salatut tarawih. Ya. Iye sempajang tarawih sitongeng-tongenna adalah ibadah khusus. Ya, ibadah khusus ilalenna uleng Ramalang. Degaga sempajang tarawih saliwenna Ramalang. Beda dengan witir. Kalau witir ada di dalam bulan suci Ramadan, Engka muto saliwenna Ramalang. Tapi kalau sholat tarawih, hadirin saya muliakan, memang khusus dilaksanakan di dalam bulan suci Ramadan saja. Degaga saliwenna. Kemudian, sempajang tarawih hanya dilakukan di malam hari. Degaga sempajang tarawih ri essoe, hanya di malam hari. Nah, kega wettunna iyaro, iyanaritu ri munri furata massempajang Isya. Yang penting purani massempajang Isya, weddinni massempajang tarawih. Namu sementaraki sholat jamaah takdim misalnya. Katakanlah puraki massempajang mangaribi, ipasijamai ritu sempajang Isyata. Purani massempajang Isya ri wettu mangaribie, makkeda weddinni tu massempajang tarawih. Itu kalau misalnya ipasijamai sempajangnge. Ya. Nah, tentu ini yang biasa kita lakukan narekko dalam perjalanan misalnya, ya. Nah, jadi asal purani massempajang Isya, weddinni tu massempajang tarawih. Sama dengan witir. Jadi misalnya mabbittiriki, asenna mappasijamaki iyaro sempajang mangaribi sibawa Isya, ri wettu mangaribi tu massempajang Isya, jama takdim asenna. Makkeda ko purani massempajang Isya, ri wettu mangaribie, sudah bisa salat witir. Weddinni mabbittir nasaba purani massempajang Isya. Ya, sama dengan tarwih. Jadi, ya, ko engka tau mattarawe pura mangaribi, aja tamparani. Ya, siapa tahu tau mallaleng dalam perjalanan misalnya. Itu. Nah, jadi wettunna iyaro sempajang tarawe sibawa witire pura massempajang Isya. Bukan setelah waktu Isya. Nasaba yakko makkedaki purapi wettunna Isyae, subuhpi tu. Nasaba iyaro wettunna Isyae lettu subuh, Isya mupa tu. Nah, jadi, iyaro wettunna sempajang tarawe, yang penting purani massempajang Isya. Itu catatannya. Ya. Kemudian sini tomalebbing ke hadir, salat tarawih ini sebenarnya sudah selalu kita lakukan setiap tahunnya. Ya. Dan selalu diperbincangkan. Tuli ibicarai sempajang tarawih. Dan selalu ada perbedaan. Tuli engka perbedaan iyaro ko ibicara sempajang tarawih antara 20 rakaat dan delapan rakaat. Ya. Jadi, khususnya ini ko Indonesia, ada dua versi. Carana te papole sempajang tarawih. Engka tau massempajang tarawih 20 rakanna, engka to aruami rakanna. Ya. Tapi saya ingin menyampaikan begini. Yang paling banyak mengambil delapan rakaat itu adalah hanya orang Indonesia. Jadi, idi mitu tau Indonesia e paling mega mala arua rakanna. Kalau di tempat-tempat lain, di negara lain itu paling banyak mengambil 20 rakaat. Ya. Saya tidak tahu pasti di Sidrap, kega kaminang mega mala. Tapi kalau saya perhatikan, kalau kita perhatikan dari masjid ke masjid, samanna wita megangi aroe mala aruai banding 20. Sebab biasa wita ro, ko 1 sampai 8, lettu mo ko munri. Sisenna labe'ni aruae, cedde mani monro. Bisa lalo taddua mani, tattellu mani monro. Berarti bisa kita katakan bahwa megangi malai aruai banding 20 e. Nah. Nah, jadi sini tu malebbi engka hadir, saya kembali katakan bahwa yang paling subur itu delapan rakaat adalah di Indonesia saja. Komi Indonesia. Di luar itu rata-rata 20 maneng tarawihna tau. Ya. Kemudian kita lihat riwayatna Pangulutta Umar bin Khattab. Ya. Makkedai lalenna riwayat e, ini yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi. Ya, Al-Baihaqi, Baihaq. Ini orang-orang Baihaq, ya. Annahum kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi syahri Ramadan bi 20 rakaah. Nah, menurut keteranganna i Al-Baihaqi, rata-rata itu pada masa Umar bin Khattab itu, orang melaksanakan salat tarawih 20 rakaat. 20 maneng rakanna. Ya. Itu terutama pada masa Umar bin Khattab. Jadi, hadirin saya muliakan, ada memang riwayat lain yang mengatakan, iyaro sempajang Nabitta engka tu makkeda aruwa rakanna. Ya. Tapi kita harus juga berpikir bahwa tidak mungkin Pangulutta Umar bin Khattab melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyanaro Pangulutta Umar adalah salah satu sahabat Nabi yang sangat-sangat takut melakukan pelanggaran-pelanggaran. Iya. Matau iyaro Pangulutta Umar papole seddi kegiatan atau ibadah, yakko memang de' nasicocok menurut pappagurunna Nabitta. Itu Pangulutta Umar. Dan tegas beliau. Tegas itu beliau. Nah, dan hadirin yang saya muliakan, tempona iyaro napapole Pangulutta Umar mengumpulkan banyak orang pada saat itu, ka iyaro wettue, senna pura ritu ipassempajang ko Nabitta iyaro jamaah e wettuero, sahabat e wettuero. Itu pada awalnya. Tapi kemudian Nabi tidak lagi keluar untuk menjadi imam bagi jamaah pada saat itu di malam-malam selanjutnya. Ya. Kato makkeda tellumpennimi Nabitta iye, massempajang tarawih sibawa sahabat e. Agangkanna iyaro wettue di masjid itu banyak kelompok-kelompok. Kato koro seddi kelompok berjamaah, kato massara-sara, iya. Bahkan sholat sendiri-sendiri orang. Umar itu melihat kondisi jamaah seperti itu, mappikkiri makkedai, makanjai kapang narekko ipasseddi bawanni. Seddinna mancaji imam, yang lainnya semua mengikut menjadi makmum. Iyanaro napapole Pangulutta Umar bin Khattab, ya. Pangulutta Umar bin Khattab. Nappani makkeda purana iyaro, "Ni'matil bid'atu hazihi." Naiya sikanja-kanja'na bid'ae, iyene nasengnge. Ipapole sempajang tarawih secara berjamaah dan dengan jumlah 20 rakaat. Inilah katanya bid'ah yang paling bagus menurut Pangulutta Umar. Makanya itu ada dikatakan bid'ah hasanah. Engka tu adalah bid'ah dolalah. Yang tidak boleh dilakukan itu adalah bid'ah dolalah. Kalau bid'ah hasanah boleh, hadirin saya muliakan, dilakukan. Bahkan kadang-kadang bid'ah itu wajib dilakukan. Nah, jadi de tu na sininna bid'ah e, de nawedding dipogau. Bahkan engka nangka ero bid'ah wajib dilakukan. Ya. Wajib dilakukan. Ya. Nah, jadi ketika kita mendengar istilah bid'ah itu, aja mu tappa mata uladde iye. Nah, sebab dua rupa mo tu ise bid'ah. Ya, bid'ah dolalah, bid'ah masolang, makkasolang, Mappappusa, nah, ada juga namanya bid'ah hasanah, bid'ah makanja. Buktinya apa, Pangulutta Umar, hadirin yang saya muliakan, iye, napogau iyaro bid'ah. Tapi bid'ah itu adalah bid'ah hasanah. Iya. Sininna tu malebbi ke hadir, jadi itu awal pelaksanaan sholat tarwih 20 rakaat. Tapi kita kembali berpikir bahwa tidak mungkin Umar bin Khattab napogaui seddi jama-jama, apalagi berupa ibadah, kalau memang tidak sesuai dengan apa yang pernah dia lihat okko sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaitu, kalaupun ada hadis mengatakan, iyaro sempajanna Nabitta, de nengka naliwengi ritu pole 11 rakanna, baik di dalam Ramadan, demikian juga di luar Ramadan. Ulama mengatakan bahwa sebenarnya itu tania tarawih najello iyaro haddese'e. Kenapa? Karena Nabi mengatakan, karena riwayat itu mengatakan, baik di dalam Ramadan maupun di luar Ramadan. Berarti tania tarawih. Nasaba magi makkedai baik di luar Ramadan. Berarti tania tarawih, nasaba magi degaga tarawih saliwenna Ramalang. Fi Ramadan wa ghairi. Ya. Baik di dalam Ramadan katanya maupun di luar Ramadan. Nah, berarti sholat ini bukan sholat tarwih. Sebab degaga tarawih saliwenna Ramalang. Sehingga hadis itu hanya menunjukkan pada sholat malamnya Nabi dan sholat witirnya. Ya. Nah, jadi sininna to malebbi ke hadir. Kemudian seterusnya dari segi pahala, sebenarnya tettai mega iyaro appalanna narekko mega pugau. Ya. Arua hetto galutta. Ya. Engka to bali bola 20 hetto galunna. Tega mega wassele'na, ko pada-pada jaji, pada-pada berhasil. Kira-kira idi ibu, kega mega wassele'na? Mega 20 e. Tega tapitte arua hetto galung, siba 20 galung, 20 hetto galung. Nah, iya ko bicara galung ki 20 hetto. Tapi narekko mabbicara sempajakki, aku ni rumatu melo rita. 20 ga hetto melo ilo iyala, atau aruami hetto. Ye. Ye. Jadi sininna to malebbi ke hadir, sebenarnya, ye, manessa jawabanna makkeda, pina mega ipogau, pina mega to ritu appalang ilolongeng, ye. Tidak mungkin sama yang delapan rakaat dengan yang 20 rakaat. Kalaupun dikatakan engka muto dallelena aruae bisa diterima. Nah, tapi dari segi pahala pasti beda. Tidak mungkin sama angka 8 dengan angka 20. Iya. Apalagi nekko arua maceppa toni. Wah, silalona. Iya, silalona. Engka tu biasa to mattarawe ko talpisi rita. Ya, 7 mi menni. 7 menni 20 rakanna. Ah, cepat sekali itu. Ya, cepat sekali. Engka to alasanna. Magi na masija makkoro batena massempajang, nasaba naseng napuji masyarakat e. Napuji masyarakat e. Sehingga mega to mattarawe. Iya ko naseng malampe-lampe pangumpu dan sebagainya, mittettaki makurang lo mattarawe. Jaji lebbi mui naseng ipalessi, pasijaki, yang penting mega mua tau lo suju okkoro masiji e. Ah, makkoro alasanna. Ya. Makkoro alasanna, ye. Jadi pokokna parellunna mi napogau. Pokokna wajib mi. Ya sunna-sunnana dena gaga. Yabbiang manenni. Ya, jadi itu alasannya. Ya, pokokna mi nala, perluna mi. Ya, perluna roko'e, perluna sujud dan sebagainya, ya. Dena nala ro sunna-sunna, dena nabaca ro baca-bacana, ka sunna mi naseng. Iya, perluna mi napogau. Ya, katu naseng kongkako, ya. Nah, makkoro anu pertimbanganna. Tapi tentu kita harus juga ingat riwayat Nabi itu kan ada sahabat masuk di masjid sholat sunnah, setelah itu disuruh lagi sholat oleh Nabi. Silalona pura massempajang, isuruh si paimeng massempajang ku Nabitta. Pura massempajang, isuruh si paimeng massempajang. Makkeda iyaro sahabat, "Magi ro Nabitta suruh sika massempajang, silaloku nasuro massempajang, isuruh sika massempajang. Nasa depa upura massempajang." Jadi, wettu ripudangi sahabat makkeda, "Sitongenna idi depa tassempajang, nappaki olahraga." Ha, kan, cappa iyaro gerakanna, iye. Jadi itu, Bapak Ibu saya muliakan, tarwih. Ya. Jadi antara tarwih 8 dan tarwih 20. Ya. Nah, sekarang hadirin hadirat, yang sering kita temukan di masjid-masjid, terutama di bulan suci Ramadan itu, iyaro biasa meloe mala 20 rakanna, isuro jolo mattajeng sampai selesai iyaro massempajang tarawih arua rakanna, pura mabbittiri, nappai lanjutkan idi tarawihta meloe mala 20 rakanna. Jadi, iyatopa melo mega nala, iyatopa monroi pattajeng. Iyaro masijae salaini, tapi engka to biasa wita, monromi mabbilang dui iyaro arua rakanna, gangka selesai 20 rakanna tarawihna. Kalau mabbilang dui, jadi ini juga macam-macam, ya, macam-macam. Ya, jadi tabe. Yakko tania topa hatta pahang arua. Artinya, tania to iyaro yakkatenni dallelena, kacui-cui maki, makkeda perluki mappikki-pikkiri matu iye ko ramalangi terutama, bara weddikki tu mala mega-egae. Karena kesempatan yang diberikan oleh Allah itu tidak mungkin berulang untuk kedua kalinya. Tidak mungkin. Wedding janji melo mupake rate ramalang berikutnya, tapi tidak lagi diberikan kesempatan oleh Allah. Mudah-mudahan idi matu iye, wedding rate maneng ritu uleng ramalang. Makanya selalu kita berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Eh Puang, pabbarakka lalo kasi atuo-tuongetta ri uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, nennia beri kesempatan kepada kami untuk mendapatkan bulan suci Ramadan yang akan datang. Itu selalu dibaca doa itu. Iyamiro matu narekko naliwenni ero Rajab, Sya'ban mani ya, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Pak labe'ni. Ya, tapi bisa juga sebenarnya karena tette mutoi lao iyaro tennapodo tu mabbarakka ero atuo-tuongetta uleng Rajab labe'e misalnya. Bisa juga sebenarnya. Ya. Jadi, sining to malebbi ki hadir. Ini sholat tarwih. Nah, kemudian, pekkoni ko meloki male sempajang tarawih 20, na de rulle tettongi mitta. Engka tu beralasan makkoro, "Ai, de iya kasi ulle male 20, Ndi." Magi, Deng? Nase, weh, mangilu-ngilu tukku. De ulle tettongi mitta. Kalau ada seperti itu, silakan kita duduk. Assempajang, tudaki massempajang, ya. Tudaki massempajang. Apalagi narekko sempajang sunnah itu tergantung seleranya orang. Ko meloki tuda, tuda siki, meloki makkeda, makkeda siki. Karena sholat sunnah itu Namu magala mu pappisitta lanro aleta, ko melo siki tudang, tudang siki. Ndak apa-apa. Nah, cuma iyamiro bawang, yakko engka to massempajang sunna, namagala mupa makkedde tapi tudangi, sitengngami appalanna ilolongeng pole ri sempajang tau tettongnge. Misalnya 100 appalanna ko makkeddeki menre massempajang sunna. Yakko tudakki 50 mi lolongeng. 50 mi. Yapo tau sideppeta 100 matteru-teru. Idi 50 mi. Itu bagi orang yang masih kuat. Tapi narekko engka tau de memettona nulle tettongnge, artinya tudang memang mani kasi naulle, maka orang seperti itu tette mutoi 100 appalanna. Yakko memang sudah uzur. Ayami narekko makkeda iyaro nae, ah, melo sika iya tudang-tudang. Nah, melo sika tudang-tudang. Makkeda 50 mi tu persen appalang ilolongeng. Ya, yakko tudakki, ya. Ya, itu. Jadi, yakko alasan-alasan bangsana ero melo ifake, ada cara-cara lain yang kita bisa gunakan. De yulle tettong tudakki, ndak apa-apa. Ya. Tudakki, weddikki makkadera, weddikki tudang rapa, ko lantai bisa. Yang penting aja tarewe lo di bolata. Apa ko reweki tu, dena tu massempajang 20. Kemudian hadirin saya muliakan, narekko meloki mala 20, beda tu narekko mabbere jama ki banding massempajang lo tungke ki ko bolata terutama. Mawata itu marejji ya tipogau iya ko massempajang lo tungke ki. Tapi kalau kita berjamaah itu bagus. Malomo ipogau, ya, saba itu ibadah melo pada jama-jama linota. Iya jama-jama lino narekko mega ki pogaui malomo. Iya. Tapi yakko lo tungkeki biasa marejji ipogau, Pak. Sama dengan ibadah. Magi na malomo ipogau puasa Ramalangnge, karena kita banyak. Magi na masussa ipogau puasa sunnae. Karena de na mega tau pogaui. Padahal ko timmanre itu sideppeta, ih, dena. Maka rejji. Tapi kalau Ramadan semua orang puasa. Jadi iyanaro malomo ipapole, hadirin saya muliakan. Sama dengan salat tarawih 20 ini, yakko megaki pogaui, makkeda insya Allah malomo tu ipogau. Malomo maringeng perasaatta. Iya. Nah, jadi mudah-mudahan nanti Ramadan yang akan datang ini, mannia memang ni makkokkoe makkeda, ya, appudanni Puang Allah Taala, makkeda, "Puang, iyana urattemu iya ramalangi matu ye, meloka massempajang tarawih 20 rakanna." Insya Allah narekki kekuatan Puang untuk pogaui. Nah, annia memang ni. Ya, annia memang ni. Nah, jadi insya Allah, ko ramalangi matu, wedding malomo ipogau iyaro ye. Nah, malomo ipogau. Nah, jadi mudah-mudahan nanti insya Allah bisa kita laksanakan itu. Kemudian seterusnya, wedding moto tu sitaungenna ko engka to mala aruwa, engka to melo mala 20, tidak mesti iyaro meloi mala 20 monro mattajeng. Bisa dilanjutkan saja. Pekko carana? Misalnya engka iyaro imang massempajang witiri sibawa jamaah e, yang mau melanjutkan sampai 20, bisa ikut di belakangnya orang yang sholat witir. Jadi, imangnge massempajang witiri, makmungnge massempajang taraweh. Bisa. Itu sah hukumnya. Akkeda cocok moga sisala niatna imang siba makmungnge, bisa, de' namarigaga sisala. Malah itu, ko misal sampai perlu lagi, de' namarigaga massempajang mangaribi misalnya imangnge, massempajang isaki di makmungnge, boleh. Bisa saling mengikuti itu. De' marigaga. Itu nasabari ko loki mallalekki, jokkaki misalna, kemudian engkai lolongeng tau massempajang mabberjama, accinrola bawanni, ajana tatanai. Makkeda, de' ammana napada sempajatta, ndak apa-apa. Yang penting seirama. Yang penting seirama. Wedding siaccinrolai iyaro kedo-kedona, kecuali dua sempajang de nawedding siabberejamaka sibawa sempajang laingnge. Pertama adalah sempajang to mate. Sebab magi de napada kedo-kedona. Ya, sebab magi ro sempajang to mate, de gaga rokokna, de to gaga sujudna. Makkotoro sempajang gerhanae, de nawedding siabberejamaka sibawa sempajang laingnge. Karena ada gerakannya yang berbeda dengan sholat yang lain. Tegi moro perbedaanna, okkoi tujunna roko'e. Iyako sempajang gerhana, setiap rakaat itu wikadua roko tauwe. Nah, gitu. Jadi beda. Kalau sholat yang lain bisa saling mengikuti, namu beda asenna. Termasuk sholat tarwih dengan witir, wedding massempajang witir imangnge sibawa jamaah yang lain, kita juga ikut dengan niat sholat tarwih. Nah, kan misalnya witir tiga rakaat, dua rakaat jolo, nappa sirakang. Karena itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabatnya. Ya. Ya. Jadi, witiri dua rakang, nappa sirakang. Ya. Nah, engka tu persoalkan iye. Makkeda, pekkoni niatna iyaro sempajang witiri dua rakangnge. Nah, apa naseng ko yasengnge witiri itu, seddi marukka ladda. Ya. Tapi perlu to ja iyaro. Sini tu malebbi ke hadir, jadi ada mengatakan begitu. Agana niatna iyaro dua rakangngero, nasaba yaseng itu witiri, aga istilahna di kami, campaling. Ya, gitu bahasa Indonesia itu. Aga bahasa Ugi'na. Yakko biasa yang kali ini diasengi ganjil itu campaling. Ya, campaliang, ya. Ya, kalau ganjil bahasa Indonesia. Nah, jadi hadirin yang saya muliakan, ada ulama mengatakan begini, iyaro niatna iyaro dua rakangnge makkedaki usalli sunnatan minal witri rak'ataini. Ada mengatakan begitu. Tapi kamu tu makkeda, sempajang witiri muto iyaro. Iyapa matu campaliangngi ritu narekko yalani iyaro sirakangnge. Jadi iyaro dua rakangnge makkeda muki usalli sunnatal witri rak'ataini. Ya. Tapi engka to makkeda usalli sunnatan minal witri rak'ataini, apakah kita makmum atau sholat sendiri ya? Nah, itu. Jadi bisa, Pak, begitu ya. Sehingga de nattajeng iyaro meloi mala 20 rakanna. Nah, pertanyaannya ada, bagaimana yang satu rakaat itu? Iyako witiri sirakang nala imangnge, sementara di taraweta dua rakang. Berarti de napada. Jadi carana pada laona makku massebboki. Jaji ko witiri sirakang napogau imangnge, idi taraweta tette dua rakanna. Iyako mabbere selleng imangnge, lanjutni menre tambaiwi sirakang iyaro sempajang taraweta, maka majadilah juga dua rakaat iyaro sempajang taraweta. Setelah itu lanjut lagi. Ya. Jadi de nagaga saling menghalangi ku makkuro, iya. Ya, jadi itu bisa saling jalan bersamaan. Sehingga dena nattaja iyaro kasi meloi mala 20. Iya. Tapi ko engka melo istirahat, de to namariga bisa juga. Atau minum-minum tosi atau kopi. Ya, ko ipalabo jolo iyaro arue rakanna mala witiri, atau minum-minum ko engka sarebba aga. Mala ko engka bawa na sepalekko. Kanja. Karena salat tarawih itu sebenarnya adalah artinya istirahat-istirahat. Jadi salat tarawih itu bisa kita istirahat dua rakaat. Istirahat sih, minum-minum si kopi. Nggak apa-apa. Nah, memang sholat tarawih itu artinya istirahat. Bettuanna weddikki istirahat, istirahat. Mittami tu kia. Nah, weddikki aga leu-leu sijolo, Pu Imang, to leu-leu sijolo. Ah, bisa. Cuma mittami. Iya, mittami. Ya, sininna to malebbi ke, tapi sebenarnya ko meloki bandingkangi batena ro sahabat riolo massempajang tarawih banding sekarang ini, jauh sekali perbedaan. Iya riolo sahabat iya ko massempajang tarawih, onro lampe'na iyaro pangumpu'na, temme surah Al-Baqarah. Selesai surah Al-Baqarah. Siaga geso. Gangkana mega sahabat riolo, kalamanna monro manu ko tekkengngi, tekkenna. Tiwi tekkeng. Tongkat. Nonroi manu. Sanre iye, onroi tana tauwe mattarawe riolo iye. Apa idi ekspres? Iya tona arua. Iya tona malessi, pada salama. Madodo sarona. Iya. Jadi tabe, saya ini menyampaikan seperti itu supaya engka manekki lolongeng maegai appalanna. Makkedamani matu ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala, "We, de muna mubuda-budakki." Makkeda makanja pada ko mega-ega. Ah, purani tu ipudang, iya. Dan masjid kita ini saya kira siap itu untuk memfasilitasi itu. Jadi, ko engka melo matu iye, bisa difasilitasi oleh panitiata. Ya. Ya. Aya ko depa yulle ritu langsung 20, 10 na jolo. Wenni paimo 12. Wenni painenna 14. 16. Sah, salah-salah. Paggenna siseni 20. Ah, bagus. Tapi sebenarnya itu, Pak Ibu, goncinna yaitu ko atitta. Yakko meloki lao masijie, memang kami toi taroki 20 lalenna atitta, insya Allah pasti monroki 20. Tapi narekko okko memeng ri bolata taroki arua, iyena genna arua tappa magele-gele ajeta. Tappa cauki, tappa capellongi wettu ero. Karena memang arua mettomi taroki lalenna atitta iye. Jadi kalau kita mau melaksanakan yang banyak, oki memeng lalenna atitta ko bolata, 20. Pokokna 20. Ye. Supaya tidak kita menyesal nanti di akhirat. We, magi ro de wali 20. Ye. Cobana wali 20, iya na manyameng. Ye, itu. Jadi itu kita usahakan nanti insya Allah. Kemudian tabe salat witir ini, yakko sempajang witiri, yakko ramalangi isunnakengi yabberjamakeng. Kalau di luar Ramadan tidak disunnahkan berjamaah itu salat witir. Jadi tabe, iyami naisunnakeng yabberjamakeng witiri e, yakko ramalangi. Kalau di luar Ramadan itu tidak disunnahkan berjamaah. Jadi kita hanya salat sendiri-sendiri saja. Aja tabberjamakengi ko saliwenna Ramalang ya sempajang witiri e. Hanya di dalam bulan suci Ramadan. Ya, jadi narimakkuannanaro, senna, iyaro witiri e disunnahkan berjamaah di bulan Ramadan. Ya. Kemudian seterusnya pelaksanaan salat tarwih ini dan witir, wedding moto iya ripogau sempajang witiri atau tarawih, iya ko larut-larut malam, bisa juga. Yang penting depa natama subuh e. Iya, jadi bisa itu tengah-tengah malam. Makanya itu ada orang yang salat tarwih itu nanti tengah malam. Cuma ko paccakkarundukengngi, siladde'ni pogaui. Mesa'ni lebbireng matinroi daripada lo mattarawe, saba' wettu tinroni, kebiasaatta idi. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, ini salat tarwih. Insya Allah, tidak lama lagi, kurang lebih mani, Ya, siuleng lah. Natama Ramalang, insya Allah, tu madising-dising, tu magala-gala. Kemudian kita bisa beribadah maksimal okko lalenna uleng Ramalang, insya Allah, baik di siang hari, demikian juga di malam hari, ya. Nah, kemudian salat tarawih ini dilaksanakan setiap malam Ramadan. Ya, setiap malam. Jadi, tungke-tungke wenniki loki mattarawe. Ya, loki mattarawe okko masiji'e. Ya, supaya betul-betul malomo ripogau nasaba megaki iye. Nah, jadi insya Allah ko engka minasatta, engka niatta maneng matu iye, meloki mega-ega mala tarawih 20, saya kira pandita masijitta siap untuk memfasilitasi. Ya. Nah, tentu disiapkan imam, ya, disiapkan imam khusus misalnya, laingi, ko misalnya beda ero imanna, bisa juga, biasa juga ada begitu. Ya moro imangnge arua lettu matu 20, tapi iyaro mappabbittiri'e laingi. Jadi begitu bagus. Aja na iya motoro imanna mappabbittiri, lanjut si mappattarawe. Mappasijemmu-jemmu ni tu asenna ko makkuero. Biasa engka makkoro. Pura mappabbittiri. Ih, lanjut si mattarawe. Alasanna nasa daripada nasa degaga marimang. Oh, jangan ki begitu, ya. Sapparengi tau. Terutama ero ti melai mala ruasa, dia memang mancaji imang. Idi nasappa imang. Ya, itu ya. Jadi, idi mancaji imang tarwi sampai 20 itu aja na idi pabbittiri iyaro arua rakanna. Ya. Mala yakko megangi mala 20, aja sisenna yarengi kesempatan iyaro mala aruae. Bisa dibalik, massampai tarawe tauwe alena wittiri. Bisa juga begitu. Ya. Kalau tadi kan salat witir imam, idi makmungnge massempajang tarawe. Bisa dibalik. Langsung imangnge matteru-teru sempajang tarawena. Idi meloi mala arua rakanna, alani wittiri. Abbittiri ni. Sempajang tarawe napogau imangnge, sempajang wittiri makmungnge. Bisa juga begitu. Dena gaga mattajeng. Iye. Nah, tapi isiro persoalanna, na pekko yakko iyaro sirakangngero. Na duang raka sempajanna imangnge. Sementara iyaro terakhir sempajatta sempajang wittiri sirakang. Duang raka sempajanna imangnge, sirakang mi ilo pogau. Jadi begini caranya. Yakko gennani sirakang iyaro wittirita, sementara iyaro imangnge melo nalanjutkan sampai dua rakaat sempajanna, makkeda ko gennani sirakang idi sempajatta, idi tau massempajang wittirie, langsung kita berniat berpisah dengan imam. Uniakengngi massarang sibawa imakku karena Allah. Atau uniakeng massarang sibawa imangnge karena Allah. Attahiyani. Mattahiyani, iyaro imangnge langsung matteru menre nasaba nalanjutkan gangka dua rakaat sempajang tarawena. Nah, kalau sudah kita tahiyat, selesai salam, selesai sempajatta. Jadi, de nagaga saling mengganggu, saling menghalangi. Ye, jadi, ayaporo denre makkeda ko megangngi ro malai aruwae na de gaga imang sadia untuk 20, pakkuni ro nae. Mabbittiri imangnge idi 20. Jadi lanjutkan tarawih. Tapi bisa juga seperti tadi ini. Langsung iyaro imangnge lanjut sampai 20 rakaat, idi malere arua rakanna, mabbittiri iyaro imunrinna. Jadi iyaro imangnge tarawih rakaat ke-10 dan 9 ke-10. Iyaro idi sempajatta wittiri dua rakang. Tarwi rakaat 11 ke-12, idi makmungnge witir satu rakaat. Nah, iyaro carana makkeda, ko gennani siraka witirita, mannia'ni massarang sibawa imangnge. Ada juga yang mengatakan bahwa wedding moto de to massarang sibawa imangnge. Tapi monroki mattajeng. Ya, monroki mattajeng, gangka mattahiya'na imangnge, nappa mabbere selleng sibawa. Nah, kero, ya. Tapi mettitaki tu mattajeng. Ya, poko makkeda mannia'ni bawang massara sibawa imangnge, langsungni mattahiya, kemudian salam, selesai. Nah, selesai. Ya, ko purani roe, soro'ni minung sarabba. Jadi tajenni ro anggotae, gangka selesai ro 20 rakanna sempajang tarawena iye. Dan itu tidak jauh beda, Pak Ibu, antara 20 itu dengan delapan. Maderi ro male aruang kamu pikir tuda-tuda saleweng, rewani 20 e. Iye, cinampe mo. Iye, cinampe mo, iye. Ah, cuma iyamiro bawa aja dibedakan aruwae sibawa 20 bateta marimang. Biasa towi tarongka masiji, 1 sampai 8 maka kanja lagu-laguna. Sisenna lanjuni rakaat ke-9 sampai terakhir, wae. Nabala mani. Iye, mabbala. Iye. Artinya pappada-padai. Ah, sama di Masjid Raya itu, Islam Center Pangkajene itu bagus. Sama mulai satu rakaat sampai terakhir pada-pada. Nah, itu bagus. Ya. Jangan dibedakan. Ya. Nah, sini tu malebbi ki hadir, jadi itu tentang masalah salat tarwih dan salat witir, terutama dalam bulan suci Ramadan. Sampai di sini ada masalah? Ya, silakan. Terima kasih, Ustaz. Sebagaimana kita bahas tadi bahwa salat witir itu kan ada yang beberapa versi melakukannya. Ya. Ada salat tarwih satu tahiyat, ya. Salat witir, ya, ya. Kemudian ada juga salat witir langsung tiga. Satu juz, ya, baca itu. Ya. Jadi pertanyaannya, mana yang lebih anu amalnya? Iya. Sebenarnya kalau kita berbicara tentang mana yang bagus, tette'i makanja ko malampe pangumpu'e. Tapi masalahnya adalah mungkin tidak banyak orang yang mampu melakukan. Jadi kita cari jalan tengah-tengahnya. Artinya, de'to naliwa ittana, nawedding to mega ritu tau wedding pogau'i. Nah, maka kalau seperti itu, itu yang paling bagus. Ya. Kecuali ko misalnya jamaah khusus metto, pada wita biasa ro ko daerah Temboro, ada pesantren di sana itu, pesantren Temboro, engka metto iyaro, engka 5 juz per malam, tapi beda-beda kelompokna. Okkomoro masijie, tapi beda-beda kelompokna. Engka kelompok 30 juz, engka kelompok 5 juz, engka kelompok 10 juz, begitu di sana. Iyaro melo e mala tarawe 30 juz per malam, alo ni koro kelompokna ero 30 keso. Nah, tidak semua juga dalam satu masjid itu begitu. Nah, engka melo akkeda 5 juz siwenni. Alo ni koro kelompokna ro. Koro massempajang tarawih itu. Jadi ko meloki makkeda tega makanja, sebenarnya bagus kalau panjang, tapi masalahnya adalah tidak banyak orang bisa melakukan. Ya. Jadi yolani tengnga-tengngana, de'to naliwa ceppa'na, de'to naliwa ittana. Nah, itu yang kita bagus lakukan. Ya, artinya supaya mega ritu pole ri umma sellengnge wedding pogau iyaro iye. Nah, cuma situ malebbi kadi kembali tadi salat witir itu memang ada dua rakaat dulu baru satu, ada juga salat witir langsung tiga rakaat. Ya. Jadi iyaro sempajang witir sitongeng-tongenna, sikura-kuranna sirakang. Minimal sirakang sempajang witir. Iye situju-tujue tellung rakang. Tapi bisa lima rakaat, bisa tujuh, bisa 11. Kaminang mega ritu sempajang witiri 11 rakanna. Itu paling maksimal. De' nawedding liweng iyaro. Makkeda, melo ke appagedde 13. Oh, de' nawedding. Gangkami 11. Minimal seddi. Minimal sirakang. Paling banyak 11 rakaat. Tapi iye kaminang situju-tujue, iyanaritu tellung rakang. Nah, inilah kadang dua rakaat baru satu, kemudian tiga rakaat langsung. Nah, pertanyaannya, mana yang afdal? Artinya pada-pada bacae. Tega malebbi yakko dua rakaat jolo nappa seddi dibanding langsung tiga rakaat. Menurut ulama kita dalam kitab ini, lebbi malebbi narekko dua rakaat jolo nappa, karena itu yang dilakukan oleh Nabi. Itu juga yang dilakukan oleh Nabi. Kemudian perhitungannya, yakko dua rakaat nappa seddi, wekka dua ki mannia. Berarti dua appalang nia ilolongeng. Dua kali kita takbiratul ihram. Yakko dua satu, ya, kemudian kalau dua satu, dua rakaat jolo nappa sirakang, wekka dua ki mattahiyat. Toh? Tahiyat untuk dua rakaat dulu, kemudian tahiyat lagi satu rakaat. Yakko langsung tiga, ciceng mi mattahiyat. Berarti seddi mi appala tahiyat lolongeng. Kemudian, yakko dua rakang nappa sirakang, wekka eppa ki mabbere selleng. Yakko tellung rakang langsung, hanya dua kali kita salam. Berarti beda appalanna. Ya, itu kalau kita mau berhitung-hitung. Ya. Jadi, kaminang malebbi ritu sempajang witiri e, iyanaritu dua rakaat jolo nappa sirakang. Ya. Nah, ko meloki maddekeng appalang, ya. Lebih afdal yang dua rakaat, kemudian satu dibanding langsung tiga. Ya, langsung tiga. Ya, malah dalam riwayat itu memang Nabi itu selalu melakukan sholat witir dua satu. Ya, dua satu. Nah, pakkutanana pikkoina rekko lebih dari tiga rakaat kita mau. Jadi dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, terakhir pi sirakang. Ya. Jadi selalu terakhir satu rakaat, selalu terakhir satu rakaat. Jadi tak dua rakaat, tak dua rakaat ya ro. Nah, itu. Ya. Ya, jadi itu yang afdal sesungguhnya. Nasaba iya ko basa lima rakang. Meloki ga matteru massempajang witiri lima rakang. Tette tak dua, tak dua ye. Nah, jadi itu. Nah, sehingga yang paling afdal menurut ulama kita bahwa yang afdal itu sempajang witiri e dua rakaat jolo nappa sirakang. Seperti itu ya. Kemudian tambah cedde, makkedai ko witiri Ramalang, ko naliwenni bagi duana Ramalang, malam ke-16 sampai terakhir itu kunut, ya, kunut i tauwe ko witiri. Ya, kunut ki rakaat terakhir. Kan itu biasa mapparingerang pugasarata makkeda, kunut tokki matu. Kan begitu. Ya, kunut ki matu. Ya. Nah, paringerangi ro makkeda ko naliwenni 15 Ramalang, malam ke-16 sampai terakhir, setiap malam kita itu kunut pada saat kita sholat witir, sama dengan sholat subuh. Ya, kunutna pada-pada. Ya. Dan hukumnya juga sama. Ya, begitu. Ada yang lain? Ya, silakan. Waalaikumsalam. Ya. Baik. Ya. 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 Kenapa pada bulan Ramadan itu nanti pada malam ke-16 kita kunut, kenapa bukan dari awal? Iya. Jadi, yang pertama adalah sholat awabin itu memang ada ya, engka telah sholat awabin. Kalau tadi dikatakan ada yang menilai hadisnya lemah, saya lihat memang ada yang menilai seperti itu. Tapi kalau misalnya dalam hal fadilah amal, itu boleh-boleh saja kita lakukan. Ya. Selama bukan maudhu. Kan ada namanya hadis maudhu. Hadis maudhu itu hadis palsu. Kalau hadis dhaif itu begini sebenarnya, itu hadis dhaif. Magini telah hadis dhaif, hadis malemah. Biasa engka perawinna ero haddese'e, engka kekuranganna cedde. Itu yang bisa, ya, menyebabkan itu hadis lemah. Misalnya, dari lima orang perawinna iyaro, sanadna iyaro haddese'e, pole ko Nabitta, engka koro ceddi pattakalupang misalnya. Pattakalupang. Itu bisa menjadi dhaif itu hadisnya. Nasaba dicurigai, jangan sampai lettoi nangkalinga pole koro na sahabat seddie, lettoi napau. Saba nallupaiwi pattakalupang. Nah, itu. Itu bisa menjadi sebab sehingga hadis itu lemah. Atau engka koro pabbelleang memeng. Kan tu biasa kan, pada mutu tu idi, kayak niga pau naseng iyana saya, ko iya tu pau ya. Belle mi tu. Kan begitu. Itu yang membuat lemah hadis seperti itu. Begitu sebenarnya ya. Pada mu idi, pada mu idi. Maka ko iya tu pau ya, dia mateppa. Kan begitu. Tapi oke, dia niga pau naseng iyana, wah, ko iya tu pau naseng pasti kan. Itu hadis kuat hadisnya itu. Maka iya, ko iya tu naseng pau degaga itu cocok, tetap cocok iya tu. Berarti kuat hadisnya orang seperti itu. Ya. Biasa to malemma iyaro haddese'na teko pakkastoni. Biasa tu engka pakkastoni. Manu, maderi mabbonga-bonga, manu, ya. Iye. Itu malemma to haddese'na tu makkoro, ya. Apa magi, de' na yakin ta makkeda tuli tongeng napau e. Wedding jaji mattongeng-tongenni, ya semupi. Apa itu bahaya tu, ye. Ayen tu makkeda to riolota, aja mutudang okko kapang-kapangnge. Ya, tuli nakapakko tu tau. Bettuanna iyana tuli mabbelleki, tuli makkastoni, tuli maga, tuli iyana tu na anu ki tu tau. Tuli makkedai, pura pa na mabbelle si. Ya, najambangi mako tu. Kamu gitu. Ya, pa biasa kata ero najambangi tau e. Ya, asai, pura si jambang asai anu. Jadi haddese'na tu makkoro tu malemma. Karena tidak bisa diyakini. Ya, pokok makkeda, de' metto nangke yang kaling mabbelle, kuat itu hadisnya. Sama sahabat itu. Jadi, muri olo sahabat itu betul makkoro ye. Nah, ada sahabat-sahabat tertentu begitu. Nah, tabe. Tapi kalau misalnya dalam hal fadilah amal itu bisa saja kita lakukan. Ya. Termasuk sholat awwabin itu antara maghrib dan isya itu luar biasa appalanna, ya. Ya. Kemudian kenapa nanti malam ke-16 baru kita kunut? Ya, seperti itulah riwayatnya. Ya, artinya, makkoro napogau Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabat, ya. Mungkin ada hikmahnya, tapi saya juga belum dapat itu. Kenapa bukan malam pertama? Ya. Ya, sama juga kalau subuh. Kenapa cuma subuh kunut? Kenapa kita kunut kalau duhur dan sebagainya? Ya, seperti itulah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu. Itu disunnahkan, ya, disunnahkan pada saat itu. Ya, mungkin saja karena kalau sudah 16 sampai terakhir, di situ mulai kita teruji. Di situ sudah betul-betul dilihat oleh Allah bagi hambanya yang betul-betul bersungguh-sungguh dalam beribadah. Nah, itu ko turun itu, turunni, okkoniro mega tau taddenne biasa. Nah, itu ko nappaki tuka menre bulu e, makanja mupa tu biasa ya. Tapi ko nonno ni, maderi engka mabualleng. Iya, cappalengo dan sebagainya. Iya, cappalengo de' nalo mattarawe. Jadi di situ luar biasa, Pak. Mustajab ladde ni koro paling terakhir-terakhir itu. Sehingga engka napaddoangeng koro, di situ lebih bagus lagi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi intinya adalah seperti itulah riwayatnya. Ya, seperti itu riwayatnya. Baik, saya kira itu yang kita sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan kita semua sudah berniat di dalam hati untuk pamegaiwi sempajang taraweta di Ramadan 1444 Hijriah. Ya, insya Allah. Terutama di masjid kita ini, Al Ihsan Lanrang ini, insya Allah. Ya, supaya mega-mega itu malam 20 rakanna, insya Allah. Ya, insya Allah. Mesti iyaro pikkiriki makkeda, belum tentu saya masih mendapatkan Ramadan yang akan datang. Yakko iya manahe narekka kesempatan Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan engka tercatat dalam catatan amal saya bahwa saya juga pernah sholat tarawih 20 rakaat. Nasaba engka tau de' nengka namala 20. Macoani. Tania to pahang arua, tapi de' meto. Ya metomi. Ya, jadi hati-hati ki. Siapa tahu masa sekali ki matu ri sarimunri, we, magi di wonro keluar mal 20 sama. Ya, seperti itu ya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Oh iya, iya. Iyaro tau ero malengi anu arakanna, alasanna nasa iya kapang Nabitta nasa mattarawe de' nengka nalai 20. Apakah betul itu, Pak Ustaz? Ya. Yang kedua, ini juga masalah kunut. Iyaro Nabitta kunnu ni matto karo yarega de'. Iya ko de' nakunnu magi tanna iyaro yaccuri. Iyaro na anunna ro. Jadi begini, pasti Nabitta pura massempajang 20. Itu harus. Iya. Mana dasarnya? Itu tadi, tidak mungkin Umar melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Nah, Umar ini adalah salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Tidak mungkin melakukan sesuatu yang bertentangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pura mi nita Nabitta mappogau, na napogau to ya. Ya, itu satu. Jadi, kemudian tidak ada dalil secara langsung mengatakan bahwa Nabi sholat tarawih delapan rakaat. Bahkan ada yang ekstrim, makkeda degaga dalilena yaitu arua rakanna. Ada yang ekstrim, tapi kita tidak seperti itu. Nah, itu. Kemudian engkaga dalilena kunue? Pangulutta Anas. Mappulo taungngi newa sibawa Nabitta, selalu dia lihat Nabi itu kunut subuh. Pangulutta Anas bin Malik itu. Pattette sandalana Nabitta itu Anas. Beliau mengatakan, Rasul itu selalu kunut subuh sampai meninggal dunia. Coba bayangkan, itu Anas. Pattette sandal, aga isenna pattette sandal, asistenna Nabitta. Alena passadiangengngi wae jenne'na Nabi, pokokna dampingi Nabitta itu pangulutta Anas. Beliau mengatakan, de nangka de wita Nabitta kunut ko subuh sampai beliau meninggal dunia. Kan begitu ya. Nah, jadi iyaro kunut, iyaro hadis ipake de. Nah, iyaro pake, iya pake, iya. Jadi pasti Nabi itu kunut. Ya, tidak mungkin pangulutta Anas makkeda, de nangka na de nakunut lettu mate ko de nangka nakunut Nabitta, ya. Itu yang kita perpegangi bagi yang kunut subuh. Seperti itu, ya. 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 Pernah juga saya baca dalam bab karangan Al-Hasan, di jilid 1 dan 2 di situ dijelaskan bahwasanya Nabi itu kunut apabila terjadi dua hal. Apabila terjadi musibah massal dan peperangan antara umat. Iya, itu kunut nazilah namanya. Itu kunut nazilah. Kunut nazilah itu adalah kunut yang dilakukan kalau ada musibah. Misalnya dulu corona. Itu kunut orang. Setiap, dan kunut nazilah itu bukan hanya pada subuh hari. Lima waktu ya, lima waktu. Selama musibah itu masih terjadi. Ya, itu kunut nazilah. Jadi dua tu kunut, kunut nazilah dan kunut subuh dan witir, ya, ya. Kalau sholat subuh itu, riwayatnya itu tadi dari Anas, ya, dari Anas. Ya, jadi itu memang perlu kita pahami bahwa tegai natuju ero haddese'e, toh? Itu penting juga. Nah, karena kalau misalnya hanya sekilas kita baca bahwa, oh, inilah hadisnya kunut, tapi kita tidak memahami bahwa, oh, kunut yang dimaksud di sini adalah kunut subuh, oh, ini adalah kunut nazilah. Ya, nazilah, yaitu, ya, kunut nazilah itu ketika ada musibah yang terjadi. Misalnya ini paggalungnge, weh, manre tuttu balaoi misalnya, itu harus kunut, ya. Ya, pamegai kunutta. Yang kedua, ingerangi sekke'ta. Jangan sampai de' tu massekke, de' makanja sekke'na ro gabata, nanre memeng balao. Kan begitu. Iya. Karena masih ada orang, kemupa tau iyaro de' najampai sekke'na galunna, iya. Mu mega nalolongeng naduppa de' najampangi. Macai balaoe. Jadi ko engka bermasalah ko galungnge, nanre, uleng dan sebagainya, massamampang iyaro agagero, saya kira perlu introspeksi diri. Magamo sekke'na iye gabaku. Magamo passidekkaku. Buktinya engka paggalung ko wette'e biasa, nanre maneng balao iyaro sideppena ro alena ba de'ga marigagai iyaro galunna. Sisele tolo makkutana makkeda, "Aga racung aga tapake?" Naseng de'ga racunna. Naseng aga pale, iyemiro naseng ko loka mite galukku, ugorai iyaro balaoe. "Hei, balao! Asena Puang Allah Taala iye. Iya ko engka matu wasselena engka ro masiji meloka bangungi." Makkoro napau iya. Agaro naseng masiji maka maega melo ibangung. Batana kurang. Iya ko matu iye, jaji iye ase, meloka massumbangeng maneng tama ko masiji. Oh, ma de' balao. Iya. Iyaro pabburana ro, iyaro racunna. Racung balao. Jaji narekko menre aseta, loni koro gora sampinna. Eh, sininna balaoe. Sininna ule'e. Asena Puang Allah Taala iye. Ya. Yako jaji matu engka wasselena, wapatama maneng ko mesti Al-Ihsan Lanrang. Ai, lari maneng ule'e. Kato iyaro pawale ko Sulbar, ye, daerah Wono. Pak, tercepat waleknya di Sulawesi Barat. Tercepat berhasil. Yakko loi ritu mite walekna, sideppena gedung walekna, nagorai wale, "Hei, obi maneng sibawamu? Tama koe. Maka ega masiji pura ujanci melo ibangun." Iyaro napau. Wih, alhamdulillah. Tercepat berhasil di Sulawesi Barat. Jadi ko mabbanguki asenna gedung wale, tagorai iyaro wale. Hoi! Tama manako. Iya. Agaro naseng masiji, 10 masiji pura ujanci melo ulia bata. Ole-ole semeng. Bessi. Ai, sitinro-tinro wale tama. Tama wale. Nasaba mario wale, nasaba melo massumbang anggota. Punggawa. Ya, itu terbukti, Bapak Ibu. Bukan cerita biasa, ya. Manessa taunna. Ya, kongka melo lo mite upasibitaki. Koro Wonomulyo. Ya. Seperti itu yang dilakukan. Ya, iya. Sama juga di Wetta, seperti itu, iyaro paggalungnge. Mahera maneng tau, manre je balana iyaro galung de' gaga. Sideppe pitaumi ba pallawangi. Na iya tu biasa narekko manre balo de' gaga nasesa. Tapi ternyata ketika Allah mengatakan, "Jangan kamu makan ini," de' gaga balo barani. Nasaba punnana makkeda, punnana balaoe. Kenapa mattekka? Iya. Dan memang hadirin semua itu balaoe, itu makhluk yang luar biasa juga itu, ya. Karena seperti itu, pada lo na wae, wae bosi ya tu sitongenna balaoe, teppa bawang mi. Ya. Jadi kita tidak tahu itu juga, itu makhluk itu. Mata pamega kur. Ya, di tempat lain tidak. Nah, itu juga begitu ya. Jadi tabe insyaallah, itu kunut subuh dan kunut nazilah itu kita pahami. Ya. Saya kira tidak ada lagi. Terima kasih atas kesempatannya semua. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.